Efexus tshooj 4. Kuv yog tus uas raug kaw rau hauv tsev loj cuj, rau qhov kuv ua Vajtswv tes hauj lwm. Kuv thov nej ua nej lub neej kom phim qhov uas Vajtswv hu nej los ua Vajtswv haiv neeg lawm. Nej yuav tsum txo hwj chim, ua siab dawb siab zoo thiab ua siab ntev. Nej ib tug yuav tsum pab ib tug, sawv daws thiaj paub hais tias nej sib hlub tiag. Vajtswv tus Ntsujplig twb ua rau nej sib raug zoo lawm, thiab qhov uas nej sib raug zoo ntawd twb rub nej los nyob ua ke sib haum lawm. Yog li ntawd, nej tsis txhob cia ib yam dab tsi ua rau nej nyob tsis taus ua ke. Peb sawv daws puav leej koom ib lub cev thiab koom Vajtswv tib tug Ntsujplig. Vajtswv twb hu nej los ua nws haiv neeg lawm, nej thiaj muaj chaw cia siab ib yam li peb. Peb koom tib tug Tswv, muaj tib txoj kev ntseeg, thiab muaj tib txoj kev cai raus dej xwb. Txhua haiv neeg puav leej koom tib tug Vajtswv, nws yog sawv daws Txiv, nws yog tus uas kav sawv daws, nws txib sawv daws ua nws tes hauj lwm, thiab nws nyob hauv sawv daws lub siab. Yexus Khetos pub peb txhua tus nyias muaj nyias tswv yim, raws li Vajtswv txoj lus hais tseg hais tias, Thaum nws mus rau saum ntuj uas yog qhov chaw siab, nws coj cov neeg uas raug luag ntes coob leej nrog nws mus, thiab nws pub tswv yim rau nws cov neeg. Lo lus uas hais tias nws mus rau saum ntuj, txhais hais tias nws twb xub mus rau hauv nruab av qhov uas tob tshaj plaws. Yog li ntawd, tus uas mus rau hauv nruab av twb yog tus uas mus rau saum ntuj ceeb tsheej ntag, nws thiaj nyob tau txhua qhov chaw. Nws yog tus uas pub koob hmoov rau neeg. Nws tsa qee leej ua tim thawj, qee leej ua cov cev Vajtswv lus, qee leej ua xib hwb qhia txoj moo zoo, qee leej ua cov xib hwb qhia, thiab qee leej ua cov saib cov ntseeg. Nws ua li ntawd twb yog nws qhia kom cov ntseeg paub ua Vajtswv tes hauj lwm. Cov ntseeg uas yog Yexus Khetos lub cev thiaj li yuav txawj loj hlob zuj zus, mus txog thaum peb sawv daws ua tau ib lub siab, ntseeg ib yam nkaus, paub tseeb Vajtswv tus Tub, thiab ua tau lub neej zoo ib yam li Yexus Khetos. Thaum ntawd peb yuav tsis ua li tej me nyuam yaus uas mloog cov neeg dag tej lus thiab raws luag qab rau ub rau no. Cov neeg dag ntawd txhob txwm dag kom sawv daws yuam kev xwb. Peb tsis txhob ua li lawv, peb yuav tsum muaj txoj kev hlub thiab hais lus tseeb, peb thiaj yuav ua tau lub neej zoo rau txhua fab li Yexus Khetos uas yog lub taub hau. Nws yog tus uas kav lub cev tej tes taw thiab tej siab tej ntsws. Nws muab tej ntawd los sib txuas ua ke, thiab nws pub lub cev muaj tej qij txha, tej yam txha thiaj los sib dhos ua ke. Yog li ntawd thaum tej tes taw nyias ua nyias tes hauj lwm thiab sib hlub sib pab, ces lub cev thiaj li kheev hlob. Kuv thov qhia tseeb rau nej, raws li uas Vajtswv twb xub qhia rau kuv lawm hais tias, nej tsis txhob ua li cov neeg pe dab ua. Lawv xav tej zaj uas tsis muaj nqis dab tsi li. Lawv lub siab ruam thiab tsaus ntuj nti lawm. Lawv tsis tau txoj sia uas Vajtswv pub rau cov ntseeg, rau qhov lawv tsis quav ntsej thiab lawv tawv ncauj. Lawv tsis paub txaj muag. Lawv muab lawv lub cev mus ua kev phem kev qias. Lawv tsis tswj lawv lub siab, thiab lawv ua tej uas tsis tsim nyog ua. Yexus Khetos zaj uas nej kawm twb tsis qhia kom nej ua li ntawd. Nej twb hnov nws zaj lawm, thiab vim nej yog nws cov thwj tim, nej thiaj tau kawm tej lus tseeb uas nws qhia. Yog li ntawd, nej yuav tsum muab nej lub siab qub uas nej ib txwm coj tso pov tseg, lub siab qub uas niaj hnub ntxias kom nej ua kev phem kev qias ntawd tab tom yuav puas tsuaj mus. Nej yuav tsum hloov dua siab tshiab. Nej yuav tsum muab lub siab tshiab los coj. Lub siab tshiab ntawd Vajtswv tsim zoo li Vajtswv tus yam ntxwv, sawv daws thiaj pom hais tias nej ua nej lub neej ncaj ncees thiab dawb huv. Yog li ntawd nej tsis txhob dag lawm. Txhua tus yuav tsum hais lus tseeb rau kwv tij zej zog, rau qhov peb sawv daws puav leej yog tej tes taw uas koom Yexus lub cev. Yog thaum twg nej chim, nej tsis txhob pub qhov uas nej chim ntawd ua rau nej ua txhaum, thiab tsis txhob chim tas hnub. Tsis txhob cia dab Ntxwg Nyoog tau kev ntxias nej. Tus uas ib txwm nyiag luag tug tsis txhob nyiag lawm. Nws khwv ntawm nws tes zoo dua, nws thiaj li yuav muaj yam ub yam no pab cov neeg txom nyem. Nej tsis txhob hais lus twm lwm tus, tiam sis nej yuav tsum hais tej lus zoo xwb, thiaj muaj nqis rau cov uas mloog. Thiab tsis txhob ua rau Vajtswv tus Ntsuj Plig tu siab, rau qhov Vajtswv tus Ntsuj Plig yog Vajtswv lub hom thawj uas Vajtswv muab nias rau nej kom sawv daws paub hais tias nej yog Vajtswv haiv neeg. Vajtswv ua li ntawd kom nej paub hais tias muaj ib hnub Vajtswv yuav tso nej dim ntawm txoj kev txhaum. Nej yuav tsum muab nej lub siab phem, lub siab ua nruj ua tsiv thiab lub siab heev tso pov tseg. Tsis txhob sib cav sib ceg, tsis txhob thuam lwm tus thiab tsis txhob xav ib yam phem hlo li. Nej yuav tsum ua siab dawb siab zoo, ib tug hlub ib tug, thiab ib tug zam txim rau ib tug, ib yam li Vajtswv twb zam txim rau nej cov uas ntseeg Yexus Khetos lawm. Vim nej yog Vajtswv cov me nyuam uas Vajtswv hlub, nej yuav tsum xyaum ua nej lub neej raws li Vajtswv tus yam ntxwv. Nej yuav tsum hlub lwm tus ib yam li Yexus Khetos hlub peb, thiab nws muab nws txoj sia los theej peb lub txhoj. Qhov ntawd zoo ib yam li tej tshuaj tsw qab uas luag coj mus fij rau Vajtswv thiab yog yam uas Vajtswv pom zoo yuav. Vim nej yog Vajtswv haiv neeg lawm, tsis tsim nyog nej yuav ua nkauj ua nraug, ua kev phem kev qias thiab ntshaw luag tug. Txawm yog nej yuav hais txog xwb los twb tsis tsim nyog hais, thiab tsis tsim nyog nej hais tej lus vuab tsuab uas tshawv mloog.